el clásico. Le queda mucho a este gran encuentro. Triste Cruz. A buscarla por acá viene el jugador Grimi. Le persigue el Rolfi Montenegro, que tiene un centro espectacular en el gol de Mancuso. No hay falta contra Acevedo. Aquí va Centurión. Ahora sí hay falta contra Centurión. Pide tarjeta amarilla Grimi. Deberá llevarlo corto el Néstor. porque si no va a empezar a complicarse. Será tiro libre para Racing, que ahora quiere jugarlo. Raffarini ha molestado a los dos que festejaron el gol de manera desmedida, según él. Pero no ha sancionado a nadie por pegar la batalla. Aparte los jugadores están buscando todos los problemas que han hecho por ahora. Fíjate que cualquier cosa que cobre van y ya le critican a nadie. Le va a pegar esa pelota desde el sector izquierdo y por pie derecho con Gastón Díaz. El reclamo de Milito para su compañero en el segundo gol de Independiente.